Hello, good morning. Phek District laga Special Court pra POCSO Act laga under te mota ekta ke 20 years jail te rakhibole laga saza janaise koi ase. Accused manu toh hoile minor chukri ke sexually assault kuri kena bacha bokhai dishe koi ase. Phek Police laga press release te janai dishe ke February 18 te court pra accused manu Poli Kuye Detso toh hoile guilty thakishe aro tai ke 20 years jail te rakhibole laga saza janaise koi ase. Etu he nohoi kena tai ke fine bi mangishe koishe. Police pra khobor kurishe ke February 12, 2025 te Chozuba town te thakia manu khan pra written complaint ekta dishe koi ase. Court te minor chukri ke sexually assault kura laga report thakishe koishe. Victim toh hoile tai bacha bukha time te toh hoile 14 years thakishe koi ase. Aro accused toh hoile chukri laga uncle ase koina identify kuribole parishe. Aro chukri toh hoile tai nijor la bacha hisab te adopt kura laga thakishe koishe. Etu laga case connection te police khan pra BNS aro POCSO Act laga alag alag relevant sections laga hisab te case register kuri kena chanbin kurishe koi ase. Court te trial kura piche te court khan pra accused manu toh hoile guilty thakishe koi ase aro tai ke 20 years jail te rakhibole laga saza toh janai dishe koishe. Mokokchung District te February 16 te baba ekta pra tai nijor laga bacha ke sexually assault kura karne Ao Students Conference khan pra condemn kurishe. Etu nisna laga kam toh hoile soromi nohoi kena family, society aro humanity laga very foundation te strike kurai ase koishe. Students body khan pra police aro concerned authorities khan ke etu laga mamla opor te bhal pra chanbin kuri kena accused te POCSO Act laga under te charge kuribole laga janaishe. Aro families aro bosti laga authorities khan ke koi ase ke formal legal process laga bahar pra mamla opor te settle kuribole kosis nokuribole laga janai dishe. Justice undermine kuribole laga compromise nohoile pressures khan bi nathakibole laga bi janai dishe. Ao Students Conference khan pra etu laga mamla opor te tai khan pra bhal pra chanbin kuri ase koi ase. Ao Students Conference khan pra mamla opor te tai khan pra closely monitor kuri ase koa la bi janai dishe. Kohima Municipal Council laga chairperson aro deputy chairperson laga resignation laga opor te Deputy Commissioner of Kohima pra jua kali confirm kuri kena janai dishe. DC pra janai dia ase ki January 17 te chairperson laga resignation letter receive kurishe koi ase aro February 10 te deputy chairperson laga resignation letter paishe koi ase. Nikrizo Zoli toh hoile Ward 13 laga ase aro Kililivi Chusi toh hoile Ward 17 laga thakishe koi ase. Taijon toh hoile Nationalist Democratic Progressive Party, etia toh hoile NPF party hoishe, etu party laga thakishe koi ase. DC pra janai dia ase ke Nagaland Municipal Act laga hisab te January 27 te chairperson ke 15 days notice toh hoile dishe koi ase aro mamla toh hoile Municipal Affairs Department ke February 11 te forward kuri dishe koi ase. Etia final order hi rukhi ase koina janai dishe. Aro deputy chairman laga opor te DC pra janai dia ase ki 15 days notice toh hoile February 12 te dishe koi ase. Ki ase etu sob sai kena district administrations khan pra department khan ke further actions lobo karne pathai dibo koishe. Tai pra janai dia ase ki chairperson aro deputy chairperson resign hua toh hoile medical problems laga reason thakishe koishe. Municipal Affair laga department pra ketia post laga opor te vacant ase koina notification ahibo, etu time te chairperson aro deputy chairperson karne notun councillor toh hoile elect kuribo koishe. National Prison Information laga report hisab te Nagaland State te February 19, 2026 tak district jail aro central jail Dimapur te 495 manu jun jail bitor te ase koi ase. Report laga hisab te 495 manu jun laga 16 jun toh hoile maiki ase koi ase aro 479 toh hoile mota ase koi ase. Duijon maiki toh hoile Kohima aro Mokokchung district te ase, ekta Tuensang te ase aro 11 jun toh hoile Dimapur district jail te ase koi ase. Out of 495 laga 27 jun tu hoile 20 years niche laga ase koi ase, aro 180 jun tu hoile 20 to 30 sal laga manu khan ase, aro 70 jun aro panch jun tu hoile 70 years laga opor te ase koi ase, aro remaining prison khan toh hoile 30 to 60 saal majot laga ase koi ase. Report laga hisab te Nagaland state te prisoners khan polai ja laga toh hoile eko record nai koi ase. Ami khan laga country te 5,16,910 manu khan toh hoile jail bitor te thaki ase koi ase. Sobse highest toh hoile Uttar Pradesh ase koi ase, second te Bihar, third te Madhya Pradesh, fourth te Maharashtra, fifth te Punjab, sixth te Haryana aro seventh te Rajasthan ase koishe. Meghalaya Lok Sabha laga MP Ricky Androchet toh hoile juakali Thursday din te ball kheli thakia homoi te giri jai kena muri jaishe koi ase. Report laga hisab te Mawlai Mawïong laga jaga te friendly match football kheli thakia homoi te tai toh hoile giri jai kena Community Health Center te lui jaishe, hoile bi doctors khan nathakia karne Doctor H Gordon Roberts Hospital te lui jaishe, hoile bi doctor pra tai ke bachawole para nai koi kena janai dishe. Aji laga khobor toh eman te khatam kuri di ase. Jodi kunba manu notun thakile morom para subscribe kuri dibi, like aro share bi kuri dibi koina janai di ase. Thank you.